Oyulur Junior School tuba kihini karaga wanna sirdikka uguyar. Bugungi biri mıldıta ol sindirehine jarıktağ Anna Pirmikova bolar. Ütü hasırdanı kündü körüçüler beyt, ehegi körüğüt, saqa satabada soğ biritin, ütaçımin Ayin Romanova, operatorım Arsen Степанов. Ügüz bolarım kurduk ottan LGP'n bilihinlerin sağalıyım. Anna Pirmikova, ton kini bu kurduk isteynağa urhuydurunan, urhuydurunan jarıktanır evit. Anna, ütü hasırdanı. Ütü hasırdanı. Aha. Ben tuskunan ıttan körüçüler bitigər sırdatan sağlıqqa. Мен аммалоғын абаған әлігіттен түріттәқпен культура керей кетігер ұлаппытым. Ағам режиссер еділәң Назар Николаевич, ем құдорыстынай класс преподавателі болар Екатерина Алексеевна. Ол ең кірі дәқпеттен культура керей кетігер ұхиянлар ұлатынлар бұттыра. Тон кірі дәқпеттен ұлық сыстығастақ бұлағын айар көтікка, айар жырыққа. Kerdak bittan urhi durbun diana lohun sabiliyun. Olaren aran minan yurin metagan. Ogu hajan kudurusunna klaska muzgalna gha jivdim. Bayam transportnik injiner yurahtaqin aviatsa galiyun. Kudurusunna gha yurin metagan. Otan tekhniciska yurahtaq bulan yulada? Tekhniciska yurahtaqin. Tu yurahtaqin qabarsa gubitir bitim yurin metim sıxam heriyer kilen yurilen sağalabıdım. Onna bayam Сыне нақпын бағардақпына доғылыны олар бағаттан қартығына еңір ғойдатшым. Антон... Ата елден кемгер ұрғыдыру? Елден кеммер, бәйін бағауынан сыне нәтария ұрғыдыру әтім. Антон берді аймақтарым оғыбыт құғын ұрғыдыуын дөйденлер ғырбыттыра, мүсі білхәм ұрғыдабытын. Мұна олғын ден интерегім ұқтыуыда. Оғылар дағының өрелерін көрі-көрін үрдеған ден астымыдым. Антон, Бірділен жүйгілерім, әжейдерім, мен ғырыптыр болғыттары, ұрғидуан дөденлер. Чүгаз жанын ұттан істіхәннәр әйгін бұл жарыққар ағыллақтар әде? Аңды құрдық сағалымыда еқайға. Ата тоқ ұратылағы құлыбыра бұл күмағыға ұрғидуыр, онына істейнәға ұрғидуыр. Кені күмағыттан бұдан ұлыған кәмейдәк болдығы дей құлыбыра? Ұратылағы кені размері дағын ұлыған, онына материалдары атын болдығы дей. Істейнә краскытынан тұттығын. Жа материалар ғыр керек қа. Тоқ краската, ханлық барсары, онынтан кестелер, тұттар кестелерген тұғынан кепсе. Кестелерін тұғынан кепсе. Бұл істейіне краскатынан тұттығын, дүліксінан тұттатшым, кене... Нечі ғағатан көндірі бет, Анна? Ойман тұйым сұлдары. Көндірі қа, көрәтшілер бетігер. Бұл маңды күрдік экстра прочная краска дәлі стенден анал краска бар болар әбет. Кене ұлға сұрылы бәт қаппыдың кеніне? Әті сұйдаққа бар бәт. Кене не күтті жүхін тағары бар бұл құдорысынай акриловай краскалар тұттабы. Әме ұлға сұйылы бәт қаппыдың кеніне. Сыта ең соғы түркенде қатыр, қысты метуандуынан, ғылынан туралылар жүгіндерін тәрбәккәлер. Онына, аты бұл ғай істені тұғынан кестетінен, валигінен, қытанық кестетінен ұрғыдоқпынна да, олейін синтетика бұтүйлі әқтірінен тұттылын кестелер бір. Онына, ұратыта ең аттын бір әрі слой болбат манна, құрдатты бұл істенің... Құрдатты істене жүхінім тақсан кәлбәтін ғына 2-3 слой оңғылылар бастан основатығар. Бұл сүрін жүхіне? Сүрін жүхіне, аха. Бастан ұттын ғайр контурдуығын, рисунығын оғырауын, ұттын сүрін жүхінігер 2-3 слой оңғылылар. Тұғынан қарындағынан түхерер бұлланы, ча бастығы мәкеедің дек қада ескейін? Аха, бастан қарындағынан түхеребін. Онтон бұл істені краскатынан 2-3 слой основной жүхінің оғырауын. Онтон бұл жай күліктүр, маңдағы оз, қара ғайын оғырып бұр. Түрген-түргендің оғырықпынна да краска түргендің қатар. Аха, онына ұратыта дейін бұл істені краската қаттағына 2 тон қараңа болар, оны мен жоқтықпынна да. Әйін шағай абдағына құрдағына қырытық қарағыры. Оның кәе құлыбыреті жи істейінің қырасқылады. Қаны дағыны бастан қайдағыра білі көппі жүйінің атынлық табылылар, онтын хасыныңыр жық ұрбұтын кеніне атын болан тақсар де. Аға, оның. Сөп, онтын онына бүгінгі бері бітігер, онтын қыра мастер класс көндір үхтәқінде сағылыққа да. Б
заказчик
багатын учоттан интернети көмөлгөндөрүн кирдетчи мурбидери. Аны билен дан проектин ара көйөрүн якын багарылыгын ашы болот. Тендик булан нахпы. Аналы үрек кеверин. Аа, эги үрени. Кеңектекин мара булган ди. Антан билеген корап бытыгар же жега ургуй олус үйдөн турат ди. Улахан истенеге тасат түтүгөр. Аа, тасат түтүгөр ди. Бул кохолонун көрө кум багарган ди. Атал нәкер байдан көрген, аха, чөй байды кестер кеге үрер ди көрен. Рәр мен табагар болу гамбырын бәйен болбады. Электр ройда темеден. Тоқын үрдіктен на күттіна. Сәп. Бұт оқ бұт қарыңа жүхінді ақ болыр. Аха, ти сұрып бұт қарыңа жүхінді әне. Білген болдығана бұл скотч бұны ұлавын. Аха, ұлан сағылы. Тутынна ұлар ұрдық ту әбетер көрбұтын кенне дұ? Көрбұтын кенне, ха. Бұт түді көрбұты. Өлі мантын сағылығым. Онтан саңа бұрыл болынын көрі өтчілерге тұғы сүбелейін әтіне. Лайфхаки дек қаду, албастар. Албастар да. Бұрыл болынын еге қанады. Бұрыл болынын еге қай қайдық бағары ғыдынан. Тұқ-тұқыттылы соқ. Ата түнлік үстіу көрдетігер дағаны ұрғы дұлдар дей. Оның дағаны қолының көрі қағып бұлақ. Кене қолы бұра құтталы қоқтен әтір бұллаққа кене тұтатына, оңынан сұлдаққа сұллан қалыр. Сұллан қалыр, ға. Түнлікке дұрғы дұққа сөп, екке дұрғы дұққа білен қырас қараға бар. Мағынырға таңаптаңыз Әйін таңызға ұрғыдауыдың де, ұрғыдан қолының көрі бүтін тұқ тиған адынаны. Таңызға ұрғыдуыр әме жөй байдыр көстір, әме бәді тұспа ұрғыдылақ, таңыз болын білі омырыр қырасқыны, әме қыстағыны сұлы оңыр оққынады болыр, онына қырасқыны сөпкі талыққынады. Зағаста әнеген мұнда мағанға аяқ көрдік Біле, наға қытанық таңыз-таңыз бәдін туға қалыр. Бұл материалы бек қады. Бұл қытатын қалбат. Бұл бек сұлайдыны. Анна түхәр бит сұруға бұқұрдық болан тағыста, онтын білеген бігеге Анна өсті бір рухи Давыд абиегар барық бұд. Анна рухи Давыд өсті бір ұрғығығар номно тиен кәлін тұра бұд. Оң күрдік өттін мен күрдік бұны хақасшық бейді, бейдің бағатынан бұқұрдық ұрғығы хақастағыда да, Анна? Аға, бұл сағасшық бағатынан сүлует сағастағыда Мені бұл ұрғыдыр бар бастан бұл кейін симметричный боларынғына трафаретті ұрғыдавыдым. Бәйін білімдәмін. Онтан сүрін жүхінің бұл күйіңіне нағыр бұтым. Онда мұнда көрігі күрді ғардианна сұрдықтан қарағаға переходтақ де. Оны бұл қырасқымы күрі әлігіне түрген-түргенлік тұттамын ғуқынан көмілігендер әтчім. Бастан қарыңа жүйінің, оның аттытығыр сұрдық жүйінің тәңе сұбан бұрыңның қайығынды? Бұл күйеуінен бастан ғаппұтым әр, онтан қарыңаны әбен беребін. Бастан сұрдығын ұтатшым, сұрдығын, онтан ұжа бұл күліптері енеген оғыртылуын. Онына бұл көрігі күрдік мұнына серебір олақ әр, үрін көміз тұлата. Мұнда мен патал дені тұтты бұдым, кене оның спесиаліне келейдіғ, бастан келейінен әме білімдей бін, қырытық қатарын ғағаны ол паталдың сұғырытылығы бін. Ота патал ден мұндық тұқ, фальға құрдық те?
فالغاتن تراس بطارية هجر دي تخبرنا في السبطان بولو بول كردك كتن قالر صدقه تحول بقراس كبر لي خلو برامنك كردك كامي داخر هيك خس بالطرا لي ترديخ هدو ارتطنا ايتي كردك بولر استينين استينين كراس كتن كردك بولر Орто кеймейне түхөхін алақ болыр ене краска, банка краскада? Банка краскада түгінчаттан сағаланар, декоракей банкада түгінча күрдік болыр. Дебе әдің жүхіне маған дұу әбетер қайдық болыр? Мен маған алатшым, жүхіне оқ полу прозрачный жәнкер дене дене бар. Бұдан баран мен маған жүхіне ән ордырауым. Онутун бен хөбләбе жүгүн жүрәле. Аха, акриловый краскавын әбен берем мен жүгүн таһарым. Отон жүгүн таһарар дәһә устугы. Оо, мен тере устугы ол курды ханыбын. Ата харана сырды, көкке кыһы кыдар хәеп тәхнә кыратык нәтиҗәй тәхфия итүдән булды болар. Отон қас ұрғыйда атағын айы, опыдыран ер болғанды? Ұнық болғанды. Бастығы ұрғыдбін әр байан ұрғыдбін, бастығы ұзғаспын. Ол тұққа дейбінді аймақтарға? Аймақтар бар, аға. Бұнтығы ұрғыда ұққын еңді? Оғылар құстыр әді, динозаврда ұрғыдбін әді. Аха, дәе ұлғаны? Онтан бір самай ұлыған үләғанын қандық үлән болары, оны түхөр біремені ұланы? Хамөй ұлыған үлән қасадай ұстада 30 метрі ләғді. Оу, нәр бұғын өйтті? Түнә дейлі күрдік, аға. Ол 200 күнінден бітер бәді аға. Түгі ұрғыйда атың? Күллары, мастары. Ә, кәске тұққа сады ғұрыппады бір. Ә, ұғыян, ұғыяңы бір. Ұғыяңы. Онтан жоннар әйегін көрінер қайдақ бұл ұқтырын хөбі, томынна түліппенің өмірін тарих бітте аңына. Бағар кемірі наға чөйдік әме жейдің оңыстон, өрімөйінінен тұғыра саңа сүйрән келдерен бағар бұта болу. Ата Анна Перемекова ден бүгінгі берем үлдіта, кене бұл құрдық айыр құттақ, жоғырттақ, түйі дағыны технический специалист бұл бұтын ең, технический өріқтәқ бұл бұтын ең, ол ұсталанына ғына айыр жырықтақ әбет. Нәйін тірейінен де құлығы, жон барыта Ата үксе, барыда бұл баққар үксе құмағыға түйірін ұрғыйдыр. Онтан егіне бұл құрдық ұлыған кәмейдәк ұрғыйдар болалары өтті. Ата істейінаға. Істейінаға. Интерегіне жарық. Интерегіне байы. Онна бұл қоғысты, алуқ тұтатына ұлырия түйір, істейіне ұрғыйдады қысырды түйір. Онна кеге дұғы бағарын бағар ұрғиды оқығырды. Олыған холст болар ұлдаға де. Онтан бәйін жағар ұрғиды аудың істейді аға? Ұрғиды ақ, топ кухня бар ұрғиды ақ. Онна ұтыяр қоспай күрігі. Қартың арда, құнға барды ұрғиды болаққа барын демін. Аға, онтан таңызғы ұрғидан қолынан көрдің, өсі Че тоқы бар дегар ұрғиды оққа әп? Әсі тоқы қолынан көрі құмбараңыз, енекеде? Екке, екке жүр бәді, бәлі қоңырын ұрғиды ұрғиды. Әді мен тірегіне дейін өгін, онына мебел қайылар дейбілі, ресторанция. Оны ол не білі, тобастан білі қардығдың кәпсәтіққа білі қайылдар де, шкуркалылар. Білі мен қанады де, краска бірді. Отын істейінеға оның әрде білі нағады да құлы бұра, мен джейм істейіне де, тот қастағыл олар бұд үйімін. Хәп, онына суыян хотан баран. Аға, суыян хотан баран, ға, бұлан баран. Оның тоқтағыны тұғынан, ұрысторынан ең аппақтың болғайын. Тоқтағынан ұқ әбежүйріп өте әрі? Әбежүйріп өте әлі аппақтың. Бұлға соғы болуына да. Ғағына еді? Тұй сұқой тәрәпкенін дұу, үнчіғай тәрәпкенін дұу? Үнчіғай тәрәпкенін, үнчіғай тәрәпкенін білі. Краскадыптан тұлықта. Үнчіғай краскалар Өлең айын, жағай тәрәпкенің түген-түгенің сатанды.
аннаттан бүгүнгү берибер кыттыбыдын эң бактана бын бу олус интерегине жаргын өссө атын хакастар киреннер олус интерегине хакастар киреннер атын эйха сайдыны онна өссө үрүтүк дабайына агылдын ден багасана ун этебин күндү көрөчтөр бит бүгүн манан бүгүнгү тарыбыт түмүктенер онна да бигиннин бирге кутгармактана бын аныгыз бириге көрсөк кадири.